zoo xyoo tshiab rau peb ib zej tsoom Hmoob mos tshuam txhua leej txhua tus. Ua cas nws zoo li ib ntsais muag xwb, ib lub xyoos 12 lub hlis puav ncig rov los txog lawm tiag. Peb tsoom Hmoob twb rov qab tuaj pom ntsej pom muag, thiab twb muaj txoj kev lom zem xov npom rau lub xyoo tshiab no lawm. Ua ntej thiab tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov muab lub sij hawm muaj nuj nqis hawm txog thiab nco txog peb txiv Vaj Hmoob lossis peb txiv Nais Phoo Vaj Pov, nrog rau tag nrho nws cov niam txhua tus. Txawm tsis muaj txoj hmoo lawv tau tso peb tsoom Hmoob tseg lawm los kuj tseem tau lawm hais tias lawv tus ntsuj dub ntsuj plig yeej sawv nruab nraim sam kws peb tsoom Hmoob sawv daws. Thov hawm txog ib tsoom nom tsoom tswv, ib tsoom coj noj coj ua, kev txwj laug neeg uas muaj lub meej mom ntxhua nrho. Tsis tas li ntawd xwb, kuv thov hawm txog tus tuam thawj tswj ntawm peb Hmoob Wisconsin of Green Bay lub paj tshiab 30, nrog rau tag nrho nws cov tub ntxhais uas khiav dej num. Yeej vim yog muaj nej los sib pab tsim tsa, peb tsoom Hmoob thiaj tau tuaj koom txoj kev lom zem ua ke, thiaj tau tuaj nquam paj quas nruas, thiaj tuaj pom ntsej pom muag, tuaj hnav paj ntaub ris tsho tshiab khiv, nrov zig ziag laim pes txias ci ntsa iab, tuaj txais tos peb Hmoob lub xyoo tshiab nyob rau hauv lub tuam tsev ntawm no thiab. Thov hawm txog ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tsoom tij, ib tsoom phooj tsoom ywg thiab ib tsoom nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab heev uas xyoo no kuv tseem muaj lub hwj tsam tuaj fim peb tsoom Hmoob sawv daws thiab, mas nws ua rau kuv zoo siab tsis txawj tag li. Ntawm no kuv lub npe yog Ib Mim ntxhais nkauj Hmoob xeem Vaj. Kuv muaj hnub nyoog 21 xyoos, tuaj hauv lub nroog Brooklyn Park xeev Minnesota tuaj. Kuv leej txiv zoo yog Paj Txoos xeem Vaj, ho kuv leej niam zoo yog Mos xeem Lis. Lub sij hawm tam sim no kuv sam sim kawm txuj xyoo peb nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv hu ua Minnesota State University Mankato. Kuv lub hom phiaj rau yav tom ntej, kuv yuav kawm kom tiav kuv daim bachelor degree rau fab exercise science. Thaum kawm tiav kuv npaj siab yuav kawm kom tau kuv daim master degree rau fab occupational therapy. Xyoo no yog ib xyoos zoo uas nws txwv 40 tawm lub xyoo uas peb haiv neeg Hmoob tau tuaj nyob hauv lub teb chaws vam meej ntawm no. Kuv yog ib tug ntxhais uas yug luaj hlob hauv lub teb chaws vam meej no. Yog vim li no tsis yog kuv tuaj sib tw tau lub meej mom ntxhais nkauj ntsuab no xwb, tab sis yog tuaj sib tw kawm peb Hmoob kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab cov keeb kwm thiab kawm txog peb Hmoob kab li kev cai. Kuv xav tuaj nthuav kuv li peev xwm hais tias yug los ua ib tug ntxhais Hmoob zoo li kuv no los yeej sawv cev pub rau peb cov ntxhais Hmoob thiab poj niam Hmoob tiam 21 no tau thiab. Ntxiv no mus kuv thov ua tsaug rau peb cov txwj laug uas nej sawv daws tseem muab nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj pab muab txoj kev ncaj ncees pub rau peb cov ntxhais nkauj ntsuab. Tsis tas li ntawd xwb, kuv thov ua tsaug rau kuv niam kuv txiv, kuv tsev neeg, kuv cov phooj ywg thiab tshwj xeeb tshaj plaws uas yog kuv cov sponsors uas nej sawv daws tseem muab nyiaj muab txiaj txhawb nqa kuv tuaj sib tw tuav lub meej mom ntxhais nkauj ntsuab no thiab. Tus ib ntawm kuv cov sponsors yog xov tooj cua Hmoob Vam Meej. Tus ob uas yog A Vision Project, tus tswv yog Vanessa xeem Tsab. Nej txiaj ntsig kuv yuav nqa, nej txiaj ntsha kuv yuav ris. Yog nej tsis vam txog kuv los tseg, yog nej ho vam txog kuv, txog ib pob nyiaj kuv tsis muaj los kuv yuav siv kuv lub dag lub zog thiab kuv li laj lim tswv yim los pab nej li kuv pab tau. Thaum kawg no, lub xyoo laus xaus lawm, thov kom yam phem yam tsis zoo, kev mob kev nkeeg, vij swb vij sw, kom muab xaus nrog lub xyoo laus mus. Hnub coog li kaw lawm zaj zeb zaj qhov kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Lub xyoo tshiab twb tawm tuaj lawm tiag, kuv tsuas thov kom peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsuas nyob lub neej vam meej xwb. Txiv los kom khwv kom tau nyiaj, niam los khwv kom tau kub, tub los kom mloog txiv hais, txhais los kom mloog niam khub, tub los kawm kom thoob luag txuj, txhais los kawm kom tiag luag kis, tub los kawm kiag nom, txhais los kawm kiag tswv, kom peb Hmoob nyob ua lub neej vam meej ntu mus ib txhis xwb. Lub xyoo tshiab twb tawm tuaj lawm tiag, kuv tsuas thov kom peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsuas nyob duab nteeb xws ncej zeb, duab ntees xws ncej tsua, kom nyob plhu tshiab ntsej muag txawj hluas, kom peb haiv neeg Hmoob sawv los ciaj vaj, zaum los ciaj tswv, sawv los ciaj nom, zaum los ciaj tswv. Kuv tsuas thov kom peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsuas nyob lub neej vam meej mus rau yav tom ntej xwb mog peb tsoom Hmoob. Kuv cov lus los ntsib nej tsuas muaj li no xwb, ua tsaug ntau.